Mon Axis Bank laga employee Lina Chopi, tai laga ghor para April 2019 te ulaishe, aro tai ke bisari thaka to ja kali police khan para Gangtok Sikkim para tai ke locate kuri lui jaishe. Chopi hari jaishe koi kena jani pa piche te tai laga family aro Mon police team khan mili kena tai ke bisari thakishe. March 31st din te Guwahati railway station laga CCTV para tai ke dikhi paishe. Itu piche te kali Gangtok para tai ke paishe khobor hunishe. Chopi to itia thik kuntu jaga te ase aro tai ki halat te ase aro ki bhabna para birai ase, detail report sabo Deep Saikia logote. Deep, Lina Chopi la update, latest update la itia location aro apni itia kute punchina ase, itu mohan ke kobole parbo? Ekta mokhan bishi deri pora all Nagaland la public curiosity thaka ekta kotha moi etia khulasa kuri dibo. Besibhag time pora Nagaland te etia etu ongoing issue Lina Chopi date 30 pora Axis Bank la employee kuntu Mon pora haraisile. Aru etia at present, etia apni TV television screen te dikhi thaka nisina New Jalpaiguri station laga samne te Hornbill TV present ase. Aru latest update ase, ki ase koile, sob manu bishi curiosity ase, Lina Chopi keneka ase, kot ase, tai safe and sound ase ne nai. Moi ekta first kotha tu koi dibo, etia Lina Chopi Gangtok, kuntu Sikkim, ekta police laga women cell, kuntu ekta segment ase, alag extra kuri kene. Ja kali pora taike detect hoi kene ase, but etia tak mokhan besibhag police laga inquiry aru besibhag police logote mokhan coordination kora karne police laga inquiry te help hobo nimite mokhan bishi deri pora etu kotha to publicly nokwa ase, inquiry process te help hamper hobo nimite, but besibhag time te mokhan dikhi ase ki here and there besibhag kotha rumor ulai ase, paise, kiba eneka hoise, kiba hoise. Etia tak police pora proper ekta press release hobi, tai ki karne jaise, ki case te tai kiba nohole bi kiba criminal kiba ekta link ase niki, kiba eneka tu eku nai. Mokhan etia tak tai keneka tate pahunchise, ki ase, mokhan laga team aru police laga bi team aru takhan laga ghor manu bi etia tak spot te pahuncha nai, takhan rasta te ase. Already ekta khobor sure ase ki Nagaland laga Lina Chopi kuntu Mon Axis Bank laga employee thakise, tai date 30 pora hara tu mokhan continuously Indo-Nepal border, Nepal bhitor te Dhulabari, Pani Tanki, Kakarbhita, and Siliguri Junction, aru etu NJP Junction, aru etu junction te bi ahi kena Nagaland police bi hobi, takhan la ghor manu bi hobi continuously search operation kuri thakise. Eku detect hobole thaka, poila eku detect hua nasile, but kali ekta khobor, Sikkim laga Gangtok te Lina Chopi etia tak safe and sound ase koi kene ekta to khobor tu ase, hoile bi ki karne eneka hoise, kile hoise, kuntu link pora etu ekta connection ase, etu laga eku update police pora bi dia nai, aru inquiry process tu etia bi complete hua nai, jitu karne mokhan ekta Hornbill TV la through pora bi request koribo, besibhag social media te, besibhag YouTube khan te ekta proper najani kene ekta actual information tu share nohoi kene khushi khushi manu rumor kuri ase, jitu karne besibhag inquiry process te hamper hoi ase koi kene police khan pora bi besibhag time te mokhan ke request korise. But etia aji etu Hornbill TV la news sai ase koile, hoi, mokhan tu concern ase, Lina Chopi keneka ase, mokhan bi continuously Lina Chopi ke safe and sound anibole nimite hole bi ki ki source pora pare, etu kori ase. Aji 7, 8 days, 9 days hobole hoise, etia tak bi Hornbill TV bahar te ase, continuously police ke help kori ase, aru police bi, Nagaland police laga kuntu investigation team, IO kuntu, aru mokhan jana hisab te IO laga team ekta bi already yate ase, aru etia tak reach pahuncha nai. Ja kali khobor pa hisab te Sikkim te Gangtok te ekta women cell logote Lina Chopi ahi kena ase, aru moi etu credit laga kotha jabo jaise kole, first Nagaland police laga investigation kuntu team ase, mokhan jana nisna investigation officer Russell Yanthan koi kene ekjon officer poila pora etu laga topic te involve hoi kene ase, jitu tai ekta continuously nijor ekta atmosphere banaisile, inquiry team set up korisile, aru etu laga ekta mokhan kobo pare 40% success ekta etia pahunchise, jitu success te mokhan dekhibole pari ase ki Lina Chopi ke already Sikkim te detect hoise, tai laga phone khan bi hobi, ki ki khan hobi, keneka tai ke paise, etu police laga inquiry process keneka develop hoise, etu tu pichete media te success pura hua pisote, achievement hua pisote share koribo. Bas for the time being karne mokhan ekta iman koi ase, Hornbill TV etia present ase Jalpaiguri te, aru takhan la khandan manu bi hobi, police laga team hobi, kuntu investigation officer Sir Russell Yanthan koi kene laga team ekta poila bi ahi kena ase aru etia bi takhan ekta jaga te etu locate kuri kena ase. Etia tak Gangtok te manu khan pohoncha nai. Kali tak etu pohonchibole aru etu piche te keneka hoise, ki hoise, nohole bi tai ghor te kiba mon bya lagi kena ahise, nohole bi kiba criminal laga tate connect ase niki, nohole bi kiba ekta nuhua laga segment te, nohole bi nuhua laga gang te tai trap hoise niki, etu khan bishi curiosity ase. Atu etia moikhan as of now janibole pa tu Lina Chopi tu Gangtok te detect hoi kena ase, women cell te ase. Kali tak etu team pohonchibole la possibility ase, kile mane Siliguri aru Gangtok laga main highway bi construction nimite bond hoi kena ase, near about 8 hours travel kuribo lagibo. Aru special thanks to Nagaland Police kuntu investigation officer team ase, etu team ke moikhan kobo, takhan bishi dukh pai kene, bishi mon di kene etu kam korise. But ekta kotha afsos pora bi moikhan etu share kuribole ulai ase, besibhag Nagaland laga social media, YouTube khan te besibhag nuhua nuhua kotha proper information nohoi kene share hoi thaka karne ghor manu bi tate besibhag mon beya paise aru tai laga kuntu Lina Chopi ke target kuri kene kotha koise, ekta maiki manu ase, tai eneka hoise, eneka hoise, najani kene tu etu khan eku kobo na, tai laga bi career laga, future laga sabal ase, tai keneka hoi kene jaise, police pura proper inquiry complete nuhua tak moikhan tu ekta jani thaka nisina kotha nohole bi nijor making kuri kene koa kotha nisina atu kobo nalagai koi kene already higher officials khan pora bi besibhag request kora piche te bi moikhan dikhi ase ki social media te besibhag rumor ulai ase, hosa tu ki ase kun bi najane, hole bi itia Nagaland laga kiman viewers ase moikhan laga ekta kotha moi confirm kuri di ase ki ja kali tai detect hoise Lina Chopi aru itu tu Gangtok te ase, police laga coordination karne bi Hornbill TV besibhag team pora support korise aru takhan police laga request thaka pora bi moikhan besibhag cooperate kori ase etia tak, but aji ekta kotha khulasa ase ki Lina Chopi tu Gangtok te ase, kali Nagaland police laga team aru ghor manu tate pohonchibo, with Hornbill TV bi tate jai kena pohonchibo, ground report koribo, A to Z khulasa koribo ki ase aru Nagaland laga etu dangor etu kuntu ekta khulasa hobo, nohole bi achievement moikhan kobo pare. Aru police laga inquiry complete nohua tak Lina Chopi mon pora jai kena keneka Gangtok pohonchise, nohole bi tai laga behind the picture ki ase, kunuba eneka criminal laga link ase niki, nohole bi kiba ase niki, etu tu piche te inquiry complete hoi kene moikhan ke report dia piche te atu janibole paribo. Deep, apni koise tala family bi tate punchi na ase aro Nagaland police team bi tate punchi na ase. Tahan la side wa ukun nutun information, latest update kunba paina ase nai? Ghor manu laga team aru ekta investigation officer laga team already Mon pora ahi kene aji 9-10 din pora tu takhan bohi kene kuri ase. Itia takhan laga latest information hisab te top officials khan laga khobor pa hisab te tai ke tu Gangtok te detect korise, hole bi tai khan kali he pohonchibo aru rasta laga bi hobi moi koa nisna etu highway beya ase, jitu karne ekta challenges ahi ase aru proper investigation tu atu itia bi khotom hua nai, jitu karne bar bar top officials pora Lina Chopi logote kunuba criminal contact bi thakibo pare, nohole bi tai Nagaland pora trap hoi kene Sikkim Gangtok te keneka pohonchise, etu ki karne behind the picture ki ase, ekta dangor ekta network thakibo pare, gang mind, mastermind kunuba thakibo pare, jitu karne bar bar Nagaland police pora etu detect koribo nimite sobke request korisile, jitu karne Hornbill TV bi manu bhag besi bhag curiosity thaki thakise ki Hornbill TV team tate pohonchi kene kile update dia nai, etu only because of etu police laga coordination aru inquiry process te moikhan modot koribole, but ekta kotha etia sure ase, police laga team etia tak spot pohoncha nai aru kali Gangtok pohonchi kene proper khobor aru proper investigation ki ase etu laga report moikhan ke dibo. Ghor manu khan logote bi parallelly moikhan kotha kobo. Etia tu ghor manu moikhan pura olop dur te ase, tai khan bi ekta worry te ase, keneka ase, ki ase, etu tu kali he janibo paribo. Nagaland police bi tate punchi na ase kuishe apni to Nagaland police tu itu case tu media lole apni khan lole cooperate kuri ase na kura nohoi? Kile koile public khan tu bishi curious hoina ase, concern hoina ase Lina Chopi karne, to cooperate kuri ase na kura nohoi police khan tu? Hoi, police khan tu kobo jaise koile police khan bishi moikhan ke ekta kotha request kuri thakise. Aru ekta kotha bi moi sidha sidhi ekta kotha public logote share koribo. Moikhan police laga request karne he iman din tak itu kotha ki ki janile bi inquiry process te bi hamper nohobo, hobole thaka laga ekta way ulai jabo niki koi kene moikhan jani kene bi besibak takhan laga request kuri kena itu huni kene rukhi thakise. Etia tak niche laga ground level pora ki upor te report jaise najane, but besibak time te moikhan dikhi ase, police laga higher officials khan pora moikhan ke etu kotha tu leak out nokori kene etu cooperate koribi, nohoile bi etu Lina Chopi laga inquiry process te modot koribi, but ground level pora khobor tu leak out hoise na top level pora khobor tu leak out hoise, besibak YouTuber, besibak social media users manu khan logote etu khobor tu ponchise ki eneka hoise, eneka hoise, jitu karne moikhan bi ekta afsus ase. Moikhan ke request korise, ami khan police logote Hornbill TV team 100% coordinate kori ase, but in the meantime alag alag social media platform, YouTube khan te tu kot pora kotha leak hoi ase, etu moikhan kobo napare ki top most authority leak korise na ground level authority leak korise. But ekta kotha, ekjon investigation officer ahi kene ground te poncha pichote top most authority khan bi ekta kotha dhyan rakhibo lage ki etu inquiry process complete nohua tak kun ke bi eku kotha share koribo na. Hoi, media pora koise kole tu share koribo la duty police laga bi, administration laga bi ase, hoile bi media bi analyze kori kene sai kene etu Lina Chopi safe and sound ahibo nimite, nohoile bi tai logote kiba ulta segment laga contact thakise kole etu break kori dibo nimite, strong inquiry hobo nimite sob manu ekta modot baji kori kene etu huni thakibo lage, kotha tu manibo lage. Hoile bi Nagaland police laga team moikhan ke besibak age te higher authority pora hoile bi request kora karne moikhan rukhise, but etia ekta extreme level te manu laga curiosity jai ase. Besibak kotha tu misa misi rumor bi YouTube khan te, social media te dekha pora moikhan ground te ahi kene etu actual report tu public ke janai di ase ki etia tak Nagaland police laga investigation officer, moi kuntu koise, Russell Yanthan koi kene tai laga leader te ekta team ahi kene ase. Etu team etia bi Siliguri pora Gangtok poncha nai, ghor manu khan bi Gangtok poncha nai. Kali he ponchi kene moikhan exclusive report ground pora dibo aru Lina Chopi ke para tak moikhan hudhibo keneka asile, ki ase, tai laga mental situation ki ase, nohoile bi tai laga physical situation ki ase, aru ekta youngest, young ekta chukri ase, tai laga future ase, career ase, sob kotha tu moikhan publicly kobole bi ekta ethic nohoi, unethical ekta kotha hoi jai. Hoile bi in the meantime moikhan bishi din pora rukhi kene kotha tu coordinate kori thakise. Hoile bi top most authority khan porai police laga kotha tu bahar te keneka leak hoise, etu tu takhan laga he lookout ase, aru takhan koa nimite he moikhan iman deri rukhi kene hoile bi etia manu supreme level te, extreme level te curiosity ahi jaise, tai laga kotha ahi jaise, jitu karne aji moikhan ekta ground report kori kene itue koi ase ki etia tak actual khobor tu ase kole Lina Chopi police custody women cell te Gangtok te ase. Kali he etu proper investigation ki ase, ki nohoile bi ghor manu ponchi kene ki status hobo. Thik ase Deep, thank you. Apni Jalpaiguri wa mohan ke update, latest update dia karne, thank you.